Silok lutad kané tatné réngamém kumpasugela sé Adisu takamém médír lutadko lubipé émna silok lutadlo talo ngo Horen Koptak bí. Hirudaké métomko mépadungku. Sinam sésin mojingko, toruné ílílok tígamnam gindo límíkko. Nipakpé lumílo, মৃত্যুটো এটা শিল্প, জীৱনৰ কঠিন শিলত কটা এক নিৰ্লোভ ভাস্কৰ্য। Aropésin, ngolu lékoném sé mopí sokké gíparu yéku. Émdogomsin, aké sinamém ngolu ményok lamang, édémípé, Jonai modumlok Siga bangkelok TMPK lok mimak ager ajon Mohon Pegu bí takamém mépakla sé geyomné mojarné mopí sokké réngam agerém Ali Aye Lígang dosin kétpopé daggéla gerbogela kabek manam motakpé gíkunam dém tatpala takam réngaméla TMPK, MMK, TMMK mimak ajonésin airupé médír saggém gídum sudung émna Jonai lokké Prodip Lagasu bí silok lutadém kinmodung. Posumpé idak Adisopé Mohon Pegu ké turyingé 25 ko orthat 25 years ko idagaboi émna kinmodung. Odokké Mohon bí yamnéla ommangém anyiko mégela kapí manam motakpé posum yammindém amindo jonggabla gílangkula takamé médír miksém dídung émna lutad ajon Prodip Lagasu bí silok lutadém kinmodung. Silo ngoluk sé Ali Aye Lígang, ngoluk méponan ai arang so, ngolukké aipakpé Mising réngam nokké médír panam kulenkang, édé lutad dém lubipé émna ngo noluk kolopé daglendung, ngo Prodip Lagasu, piluk Mising réngam nok métinsunam kai, bí Ali Aye Lígang do, bí dek agerém bí gerto, dok édé arang dok réngam légang bí ager légang gídung émna gídom bí sémpin, bí sé dong amo sokké yok pakkangku. Ngo Nahorigra dolung sokké, ngok aminém Baba Doley émtung. Sé ngolukké silok gínyok kuné Mohon Pegu ké ngo yigom agboko. Odokké bí aru ngoluk Takam Mising Poying Kébang lok, ngoluk ancholik lok bí igur igur mékoai, bí aru committee lok kadungai, inamé silo bíro gínyok kunamé, ngoluk aipé médír kangkai, aru bíkké omé agom kakang, omé ako ao ako kadung. Inamé kapé iyen kapé imain ngolu méngko kamala, upai kamala, asopé ma médír gíla ngolu kapénam sém, miksi dipénam sém, asin arabo langgela, aipé médír adung. Odokké sé Mising réngam sé dakum suladung bí légapé, bí ajo ajon kokangko magel sikang na tadong supak, buluk area sokké mangga sunam nok agomko kaje tatkelaje. Silo airupé mépomang, idokomsin, sé ngok nati ko ako, aru konéng ako. Sé sok abudé ulu amupé gígalok ngolu sé Nahorgejera dolung hisapé hin mépomang. Émpila émdokomsin ngo Mising media lopé kumík supodung. Kapian sé ngolukké prai Nahorgejera dolung araso bohut dukor saya. Bor aipé mane okkai panamé, duk panamé silo angkang, silok din sé. Bihekoi gíné Ali Lígang longédo ngolukké ji ghotona ghotise, ngoluk uyupé gíné Mohon Pegu bí bikhek eta karonot bí lambélo accident na, bíkké supak néng omangé, annabo, airupé médír adung aru kabladung, dolungé kabladung. Odokké bí bihekkoi bík omé, prai bík omédé 3 bosorko idakbo, abuné, odokké oter ao ako kadung, bíkké prai 9 mangko idakbong. Édé anyidém mégela, aru annabo mégela, aru dolung ajon aru mégela, aru Mising homaj sém mégela. Édé Ali Lígang do bí uyupé gíkang. Émpila uyupé gíkasong bí so, uyupé gítula bí sorgo gíkasong édém séko hin kinna tomang émpila. Bí sidokomsin bík sinan atma dé ngoluk Mising réngam képé aru dolung raije képé, Nahorgejera dolung raije képé bí talépé gípé lagidak sorgopé gíla. To sorgo tokké ajon arumém, néng omangém, annabom, dolung sumyém, aipé lagidak, aila dupé lagidak émna, malik bipé lagidak émna, malik dung. Lokké sé.